si. Vaurawng zun thil tlaunak buan tual in kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. September thla ni 22 kum thong hnih kum 25 kan phan kho ṭhan. Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. Hi tuzan Vaurawng program hi ka hin kan pa Pu Cung Hnin nih aman kan ṭhutpi khawh i anih hi hong kan ṭhutpi khawh ding kan kan kawl tawn nain khi kan kan kawl kho lo le tuzan ceu hi Vaurawng ah aman ṭhu kho le seh cungah kan i lawm le si amah hmurka tuzan cu kan ngai lai. Anih hi dothlennak he pehtlai in ruahnak pical ngaingai chim ning a luan ciami kongkau zong kanmah Chin miphun tuanbia zong tampi a kan chim khotu a si i si cu zong cu a kan chimh pah lai ti ruahchannak kan nei. A cungah kan i lawm taktak. Cucun tlang kan au pa hin zahan i tiang kan aumi CYLA nih drug rit hei si i dohnak ding i fundraising kha a herh ngaingaimi a si caah tuzan zongah bia cheukhat cu bia a thei manh lomi a rak ngai manh lomi hna nan ummi kha kha a duhmi nih cun kan zel number ah khan mah kha ah khan rak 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 kuat khawh a si ko rih ai open ko rih timi zong kha van tanh ta ka van duh. Kan lai kha share piaknak in thazaang rak kan pe cio law cuticun tuzan kan caan sunglawi ngai hman khawh kan i zuam hna lai. I si zei hlan cem ka hin hla lei in van kal ta usih law a khun nih khan zahan ah khan leiba pakhat kan nei le a kheng ma kheng hlah dek kha zanlai thlafim nih khan nongnak te hla request mi kha kan sa manh ti lo le amah nih a zoh le zoh lo cu kan thei lo nain tu hi vei a hnu ah hna hong luh sisi le duh le a dang zong request kha khawh ṭhan ṭhiam te ko kha cu ni kha cu vei mah kha mah kha leiba chamna ding ah zong si selaw hla van sa ta mi ngah i ngah pa in hla van sa ta selaw hlasak karlak ah khan kan live kha kan share piak cio hram u law tun thazaang pe cio hna si ti kha sawm le cah ka van duh hna. Hla kan van ngai ta van ngai ta la. Siseh Pu Bawi kai lawm. Nang ngaih zawn ah timi hla si lai. Zan khua mut ah kop ngei loin kan run tawi te ah kan hlam tawn e nang ngei zawn ah e Muisum ton har tiin ka dawt ni thla rel zawn ah fingrei nih cat ruangmang ve tawn. Nang ngei zawn ah e caan khat ah ton ṭhan um seh ti thlasa ka cam tawn e. Hlan i hovan hai loin kan le. Kan lennak chung tuai rawn nih e i hlat ko hmanh seh. Kan i dawtnak fek chin hram seh mu. Nang ngai zawn ah e caan khat ah ton ṭhan um seh ti i thlaza ka cam tawn e. Sim cu sim cuai ti ding kan tung zawn ah tian sual um lai ti. Chuak sual tawn mu kei thinlung ah e. Hmanhseh kan sak hnem run in ca cung Pathian nih lairel hram seh kan ven hram seh mu. Nang ngai zawn ah e caan khat ah ton ṭhan um seh ti i thlaza ka cam tawn e. Semcawi ti ding kan tum zawn ah tian sual um lai tin. Chuak sual tawn mu kei thi lung ah e. Hmanhseh kan sang hnem run in cang cung Pathian nih lairel hram seh kan veng hram seh mu. Nang ngai zawn ah e caan khat ah ton ṭhan u seh ti thlaza ka cam tawn e. Lawm zahan zahan i donghnak ti i ka request mi sak manh lomi leiba kan chamnak si si maw Uvan na lunghmui ko lo maw? Si na music vialte nih khan an dirkamh dah bak lo. Le na music kha tlawmpal te khi a cher deuh mi le na aw nih tei na music kha. Se ka ka lawm tuk. Siseh zan lai film kha na duh si si le na rak zoh si si le dang dong na request khawh rih kha kha cu kanmah nawl in kan kan rak sakter chungmi si. Na hla na request mi kha. Si, si cun bia kan kal cang lai i ka hin kan pa Vancung pa ti Pu Cung Hnin ani si. Amah hi ni hi hi dothlennak kan ram history zong hi tuanbia bantuk a kan chim khotu kan pa si i amah kut ah caan kan pek phot lai i cucun a bia hoih khan caan kha hal awk ummi kan van hal pah te lai upatnak he ka van sawm. Ka thawk cang lai maw? Eh, thawk cang lai aw. Eh, cia cun tuzaan i hika hmun zongah nan sin i bia ka rak chim khawhnak hi Vaurawng ka nau le pawl nih khuasau velngeih in an ka sawm ve caah an cungah tampi kaa lawm i a rak kan ngai huam vemi nan dihlak cung zongah lunglawmhnak ka ngei. Sinain tuzaan ka chim laimi hi keimah duh in chim si loin anmah nih an ka request mi kha a si lai caah nan lungkhan in ka chim khawh lomi tampi a um lai. Tuanbia a si caah keimah i cherhchan ka lakmi le nanmah nih nan rak theih ciami aa dan le a tlamtlin lonak a um ahcun comment zongah khan rak kua hna u law kan fonh hna lai i thil dik kan chuah lai tiah zumhnak ka ngei. Zeicah ka ti ahcun record ah chiah kan duh an ka ti caah kan hnulei kum nih kum thum lio ah khan ka rak chim cang i ka record kha ka thlau cang i atu tiang hi tlamtling in ka hmu kho lo. Ka hmuh khawh tawk kha chim kaa zuam lai. Cun bia ka chim tikah hin Hakha Thlantlang Matu ti kha a bia a sau caah hi lio hrawng tuanbia an rak ṭial lio ah Thlantlang le Matu le Hakha cu an i khah dih ko caah khan Hakha tiah ka chim tikah khan Thlantlang le Matu nih ziah kan nih nan ka na kan telh ve lo tiah lung um lo tein kan i khat dih ko timi ruahnak he rak ka pom piak u law ti kha Amster bik ah nawl kan duh hna. Kan chimmi hi a ka ka khen lo sual ah kan chim duhmi kan fonhtonh duhmi a tangchuak cu ziah hlan lio hmanh ah hi tluk in kan pu le kan pa ca an thiam lo lio le mihrut sanga ti kan rak ruah lio hna hmanh ah hi tluk in an i daw i atu ah fimchan a si kan ti hnu ah kan lungput hi kauhter le Khrihfa zumhnak kan si ṭung kan ti ah zeicahdah kan lungput hi ṭhat deuh ter loin hnu ah kan i tawn rua dara maw tiah ka ruah caah kan biatlangtar kan fonh duhmi cu kan dihlak hin aa rualrem khomi kan si i rualrem khawh lonak ah zei nih dah a kan donh ti kha tuaktan cio usih law rualremnak caah karhlang cio usih ti duhnak in tuzaan i kan bia chim duhmi hi si. Kha tampi ka lawm i kan vun thawk ko lai. Laimi hi vanchiat kan ti lai maw vanṭhat kan ti lai dik? Mirang ral an kai hlan tiang hi zeipipa ral ngaingai khi kan tu bal in kan do bal lo. Kawl he zong kan i do bal lo. Kala he zong kan i do bal lo. Tuluk he zong kan i do bal lo. Kanmah um tein kan um i a ṭhatnak zong um i a ṭhatlonak zong um. A ṭhatnak cu kan khua le kan ram ah hnangam tein kan um. A ṭhat lonak cu hawi he pehtlaihnak kan ngeih lo tikah vawleicung nuncan lei in kan ṭhang lo. Chawleh chawhrawlnak lei kan ngei lo. Kan eikhim te rian kan ṭuan i cucun kan hna a ngam khim. Asinatein khattelei in vanchiat tiah mi tampi nih ruah awk in a um nain kei nih cun vanṭhat zong a si ko rua tiah ka ruahmi cu Mirang nih Kawl bawi kha 1885 ah Kawlram pumpuluk an lak tikah tlangcungmi zong kha Kan penmi hna ram chungah i tel ve seh ti sawhsawh men khi si. Mah cucun a hun kan tuk ve i Laimi cu mah khan mit au hram kan i thawk tiah ruahnak ka ngei. Kanmah hlan ah hin thlanglei mi, thlanglei Laitlang, rawn Lai pawl hi an rak ṭhangcho hmasa. Cucu annih kha kannih kan ram ah ca hmanh kan ngeih lo lio ah annih cu ca an ngei cang. Pathian biak an rak hngalh hlan in phungki sianginn ah ca a cawng khomi an rak cawng. Cu tikah cozah rian, palek ralkap rian zong hi kanmah chaklei Laitlang mi hlan ah thlanglei Laitlang mi hi palek bawi zong an rak um cang. Hmasater bik kan Laimi lakah palek bawi a ṭuan hmasa bikmi a min cu Awm Ṭha tiah an ti i Nelrawn Lai a si. Pakuk khua ah palek bawi a rak ṭuan. Cu pa cu an zoh tikah nawl a ngai tuk i a fel tuk caah aa Laimi hna hi tam deuh kan lak hna ah an ṭha ko lo maw tiah an ti. Asinain kannih Hakha lei cunglei Laimi an kan phak hlan ah hin Pakhukkuk cun Kanpalet le Mindat he an i naih deuh caah mah hna kha auh an timh hna tikah mah lio caan ah khan annih hi arti litin in khua a rak sami an si tikah an litinmi a tluan lo paoh ahcun palek ralkap zong an duh an chuak ṭhan ko. Kan kal lai an timi zong kal lo in an um ko i uk awk le pen awk ah an rak har ngaingai. Mah tikah Lairal kha a hung Lairal a hung chuah hlan deuh ah hin Hakha lei in palek an rak tla. Mirang nih a hun kan tuk dih hnu 80 90 le 1890 kum thum hrawng ah hin Lairal hi Lai palek hi an um cang tiah a lang. Mah cucu kan hmuh khawhnak cu zeitin dah si kan ti si ahcun Indian Calcutta in Kawlram ah governor a ra lai tiah an ti tikah Laitlang hin palek le khuabawi le holhlet le minung 49 hi Tidim, Falam, Hakha ti bantuk in an i thawh i cu ahcun palek an rak um cang. Palek pathum nih an rak zulh hna. I Hakha in palek a tla hmasami hi Than Hniar le Van Lei le Ralzing le Lian Rua an rak si. Mah hna nih khan Rangkun tiang kil ral kilvel in an rak zulh hna. Hi lio ah hin vuikhat te ah hriam an tlaihter hna lo. A hung um i mah khan mah hna pawl kha chimh ngai le nawl ngai te i an um tikah a an ti i palek cu tam deuh in an vun lak hna. I Mirang awt ralbawipa nih a ṭial ning a si ahcun atu ni ni kanmah Laimi sining hin nan mitthlam ah cuanter hlah u. Cu lio i palek a rak tlami hna hi biarkaih in palek a rak tlami an si. Mah ka khan an biar cu an thlen hna, tawhrolh he angki he zohdawh tein an hung um. Cucun an inn an lo remhnak ah cu lio ah India tangka thlakhat an thlahlawh hi rupi pakul a rak si. Rupi fangkul cun an ṭuan i an um sia a rem ngaingai tikah khan a dang palek pawl zong kha tlak an duh. Hi palek cu phun hnih in an chiah i phun khat cu khuaral vengtu atu i Mirang holh i kan chim ahcun home guard kan ti lai cu. Home guard hi le hriamtlai palek a herh ahcun ral zong a doh ve ding ti khan an rak i thawk. Tikhan an hung um i vun lan ko usalaw Lairal kan phan. Zei ruang ah dah Lairal thawh kan ti si ahcun Mirang nih an i phak zawh lo tikah rasan an riahcaw an vaihlam a phortu le a kalpitu dingah Laitlang in minung a kuat an timh hna. An timh hna tikah Tidim le Falam le cu an i thawh. An i thawh i Tidim peng in Sukte phun chung hin 250 an kal. Kamhau in 700 an kal. Sihzang in 83 an kal. I kumkhat an rau. Falam peng in min aa pemi hi zaruk hrawng an si nain a kalmi cu 300 lawnglawng an si i cucu Pu Thlur Hmung nih a rak hruai hna. I mah zawn ah hin vun tak ka duhmi cu hi hna pawl ralkap an rak kiar bakin Tidim le Falam le Hakha hi kan nuncan aa dang ngaite. Zeicah kan ti ahcun mah kha i a kalmi hna pawl kha seh thilri le motor umtuning le zei le zei le kha an hmuh tikah Japan ral a dih cangka tein Imphal i Mirang nih an kaltakmi truck le zei vialte kha annih cu lak awk le tinco awk le sersiam awk ah an theih colh i a lak tein an i lak dih. Mah ca khan Tidim kha motor tampi an rak ngei. Kannih Hakha lei cu cawleng hmanh kan ngei rih lo. Cucun nelrawn ah annih cu um an thiam, chawleh chawhrawl kanmah hlan ah an thiam, kanmah hlan ah seh thilri an tawng tham, khati khan kan nun aa dang. Nihin kannih kan fa kan nau hna zong hi saduh ka thahmi cu ramleng ah kan chuah hin atu ah hin kan sifah zun nih khan a kan zunh tuk rua. A tam deuh cu tangka kawl lawng te ah kan i namchan i tangka zong cu a biapi taktak ve. Asinain tangka nih miphun ṭhanchonak hi dikthliar in a hruai kho lo. Miphun rampi hi tangka a ngeimi nih an cawiler ti hi a har ngaite. Tangka ngeih cu a ṭha ko nain pumpak thilri a si. Na hman ahcun a dih lai. Na lehthal ahcun a karh lai. Na, na ṭhut sawsawh ko ahcun zeihmanh santlai lo. Sinain fimnak a cawngmi hna cu an hman deuhdeuh, an fim deuhdeuh, midang zong an cawisan deuhdeuh hna, an fim deuhdeuh, an ṭhang deuhdeuh. An fim cang hnu ahcun tangka zong cu a lut ve lengmang ko. Luhnak tampi a um. Mah caah tangka kan kawl pah in kan fa kan nau hna hi fimthiamnak lei ah kal ve u law nan nu le nan pa le nih kan hngalh lomi le kan theih lomi le kan ruah khawh lomi khi atu chan kan fale cu internet nan thiam dih ko caah atu hoi-na cu zei le zei dik a chuak hi fawi tuk in fim duh ahcun fim cawn khawh a si. Fimnak lei zong hi biapi ah kan chiahpiak pah ve u law ti khi ka duh ngaite. Mah khan kannih Hakha Thantlang cu kan khua kan ram si lo i mi khua le mi ram i va thih cu kan duh lo an ti i Lairal kha an rak tho. Mah nih a langhtermi cu sifak santlai lo te an rak si ko zongah Mirang bawi thil thuam le umtu le an hmuh ko zongah midang nun cawn kha zeihmanh ah an rel lo i kan hawi kan minung hawi hi zeidah an lawh ti zong kha an rak tuaktan lo i kan ram kan an dawt le an tlaihchan tuk ruangah khan ramdang i va ṭhancho lai ding kha ruah loin ram chung i thih ngamh bakin umtu kha an rak i thim deuh ti kha a lang. I aa fahsakmi zong nan um men lai. Nihin kan bia hi cu thinungmi zong nan um pah te lai. A ngaingai taktak lo ahcun ram kan daw ee kan ti i mi ramdang i kan kalmi hi mipem dawk kan si ko cu. Kan pu kan pa chan ahcun mipem a ti cu an rak nautat hna i hika hin an kan nautat deuh ah le kan duh lo. Kan ning nih le va hngal ngai. E, mi zeimaw cu aa zuam ngaimi kan fale nan tampi i mi zeimi cu a vaivuan kan tampi. Mipem si zong hi fahsak awk a si lo. Kanmah nak hi fim deuhmi hna, mifim hna, an khuatuak le an thilti le an fimnak kha lak le chuh i hrawm ve i zuam hna usih. Cucu kan i hrawm khawh nakhnga ding le kan lak khawh ve nakhnga ding ahcun hawikomh zong kan thiam a hau. Mi tang zongah i dor a hau. Mi zumhmi, zumh awk tlakmi minung kan si zong kha a hau. Mi nun cawn i ṭhatnak lei cawn lo i chiatnak lei cawn cu vunchuk a si, lohtlau zong a si ti kha mah ka hin vun tenhtak ka duh. Mah khan Hakha ah Lairal cu a vung tho i Lairal a thawh tikah hin an tem ngaite. Lairal a thawh tikah an tem ngaite. Mah cun kannih Laimi cu ka chim cang bang khoika i chawleh hrawlnak kan hngal lo, lo kan thlawhmi kumkhat vui kha kumkhat te ah kan ei, inn le lo kan renh tikah a kum le a khua in kan i ring. Mah khakha ral thawh ti tikah hin kuan le zen an i den ciami a dih ahcun kir a si ko. Zei ruangah dah ral hi an rak sung kan ti tikah kan Laimi hi ral hranh ralpak hranh cu an thiam ngaite sapel cu an thiam ngai ko nain bupi in ral an tuk bal lo tikah bupi raltuk an rak thiam lo. Ca chungah cun an ṭial lo natein ka ngakchiat lio ah keimah ka pu i a pa hi Mirang a rak dotu a rak hruaitu cu a rak si i ka pu nih tuanbia cu a ka chim pah tawn i ziah ka pu mah tluk i an ralṭhat ko ahcun Mirang cu mi tlawmte an si annih Laimi an tampi ṭung an tei hna lo ka rak ti tikah an hrut tuk an cu Mirang nih kha kan kap ti hlah law tiah an ti hna zongah an thei lo an kut an thliar i an kut hei hna tan lakin an kah i an kuan an zen a dih cun an kiar. Mah khan Mirang cu an fim tikah aw Laimi hi an kan kah an kan kah lai i an kuan an zen a dih cun an kiar te ko lai an ti. An hun kah hna an nam hna tikah barek chungah an i thup. Mah tikah cun an kuan an zen a dih cun anmah kir in an kir ṭhan ee tiah a rak ka ti. I ka ruah lengmang tikah hin ka ngakchiat lio ah ka tuaktan kho lo nain ka upat hnu ahcun ah a si hrim lai. Zeicah ka ti ahcun Hakha palek len laknak ding ah Platoon pakhat lawng an um i mah cucu kahnak ding ahcun Lai ralkap cu Zokhua hrawng, Sakta hrawng an rak i thawh dih. Ke khua kiangkap an chuak i minung 1200 hrawng an si lai ti si. Minung 1200 nih palek talen minung 40 umnak an lak khawh lomi kha ruah tikah Bupi raltuk an thiam lo caah a si. Minung hi A tlawm a tam zong cu a biapi, hriamnam ṭhat zong a biapi. Cu ve bantukin raltuk tactic zong hi experience hmuhtonmi ngeih zong hi a biapi hi ta ti kha a ka fianter. Kan Lai ralkap hna 30 le kum 30 leng nan si cang i zeitluk in dah experience nan ngeih ti kha nanmah te khan i tuak ko hmanh u. Mah hnu ah vun chim ka duh ṭhanmi cu Khuangli pawl Sim tribe an ti. Hakha ah mah te cun ral Lai ral an i tu ee an ti an theih cang ka te khan ziah kan um sawsawh kan zuan hnawh hna lo kan bawm hna lai lo maw tiah an ti i bawmh an i timh ahhin Mirang nih an rak theih hna caah lampi in an rak bawh hna i ambush an tuah hna i an hriamnam an chuh dih hna hnu ah anmah cu an tlaih hna i Falam bualrawn khi an cawhter hna ee tiah record a um. Mah ah khan ka chim duhmi cu zeitluk in dah mihrut kan ti ko hna nain mi kuttang um an duh lo hi anmah le anmah an tei lai le tei lai lo cu an tuak lo. Ziah kan i zuan hnawh awk pei si cu kan i bawmh awk pei si cu timi khuangli pawl nih lungput an ngeihmi hi upat tuk awk an si lo maw ka ti. Kanmah le kanmah i sikcak cu chim hlah u. Cu lio i riahcaw vaihlam zeitluk in dah raltuknak ah a har lai. Vaireu dakaw an phomhmi an i put i an pawṭam tuk ah pei khat te khi an i barh i dakaw mah ticun ral an rak tuk. An rak tuk ning te kha upa nih an ka chimh tikah a har ngaingai. Nihin i Keden an ngei lo cu. Cu lio ah lam le sul um lo cu. Tling le so nih an tak a tio na le cu angki nih hruk lo cu. Biar lawnglawng an i kaih cu. Mah bu i khuasik lak le ramtang i fikfa le thohmaw lak le um le kheng zong an ngei lo cu. Um a ngei nih tlak um dawk a rak si ko cu. Mah lio chan i Lairam an rak dawt ning le an phunzai lo ning kha ruah ahcun kan pu kan pa hna mihrut kan timi hna kha upat tuk awk a simi dakaw an rak si cu. Cucaah cun u le nau hna nihin ah hin fale hna ral kan thawh ve tikah hin ziahmah cu a dih ciami cu na kan chim ee zei he santlai lai nan ka ti lai. Ka chim duhmi cu an hriam an naam le kha si loin an lungput kha up kan Lairam caah pakhat le pakhat miphun an i dawt ning te kha bawmhchanhnak thinlung an ngeih duhmi te kha langhter ka duh caah cucu ka hun chimmi si. Kha mah kan kan vun puk deuh ah kan vun kal ṭhan lai. Kannih 1937 April thla nikhat ni ah Kawlram cu India in nan chuak cang lai, nanmah tein tiah Kawlram kha amah tein an ṭhenter ve. Mah tikah palek BMP timi kha BFF ah an thlen. Mah cu BMP cu Burma Military Police ti si i BFF cu Burma Frontier Force tinak a si. Khakhan an hun thlen. 1940 September thla ni 17 ah Japan le Germany le Italy kha Tripartite Party tiah an i komhmi vawleipi ral thawh an i tim. Vawleipi ral thawh an i timh tikah Cu lio ahcun Mirang zong cu hawi an sawm ve. Tikah vawleipi ral cu a hung chuak ciammam i kha lio ah khan vun chim tak ka duhmi cu zeitindah si ka ti si ahcun Japan kannih Laimi cu Mirang kuttang ah Mirang ralkap an ṭuan. An ṭuan i Japan nih an vun i tuk, an vun i kah tikah khan Laimi kha mihrut ramlak mi an si ko nain ralkah an thiam ngaingai. An ralṭhat ning an hmuh hna tikah ah kannih Laimi kan in kap hna lo dah kaw. Kannih kan kahmi hna cu korkha pei kan kah ko hna cu tiah vanlawng in propaganda thawngthanhnak an tuah i Kachin ram hi Myitkyina i Lai Levi ralkap an rak tlaihmi hna zong kha an rak thlah hna. An rak thlah hna tikah mah cucu Laimi cu ca zong cu kan thiam rih lo Korkha holh in Korkha ca in an thlak cu. Makha a rak i zum zong an rak um ve. A hnu ah kan vun chim te lai. Japan sin i aa fonmi pawl zong an rak um ning cang kha. Kha tikah khan kannih Lai ralkap cu an hriam le an nam tlaih a ṭhat tuk tikah Mirang nih khan a mah hihi tam deuh i kan lak hna pei a ṭhat lai hi an ti i mah ka khan Levi ralkap lak kha an hun i thawk. Levi timi a sullam cu cu lio i kan Lai holh i an chim ding cun khua ralveng ti an si. Khua ralveng pawl cu phun hnih ah an ṭhen hna i hriamtlai khua ralveng le hriamtlai lo khua ralveng tiah an um. Hriamtlai lo khua ralveng cu Lairam chung lawng ah mi ṭhalo le chimh ngai lo le kilvennak le ram humhimnak ah an hman hna i hriamtlai Levi ralkap vialte cu a herh a si ahcun nelrawn ah Japan ral vun tuk ding le nelrawn ah raltuk ah a kal kho ding in tiah phun hnih ah an ṭhen hna. Cu tikah hriam an tlaihtermi hna kha Mirang ralbawipa nih a chim ning ahcun Laimi cu ukhruai Hakha cu a hlei in ukhruai an har tuk. Zalong tuk in a rak nungmi an si i discipline an ngei lo a ti. Asinatein raltuk an thiam i raltuk hi an ṭih lo. Meithal kah hi an thiam cia dih cang i training zong tampi pek an hau lo. Thla hnih le cheu ral training kan pek hna ahcun raltuknak ah hin kalpi hi ka ngamh tuk hna a ti. Rawl loin saupi an um kho, caan saupi lam an kal kho. Cun cozah nih kan pekmi hna meithal hi hmanlaknak khi an hmang duh lo a ti. Hmanlaknak kha an hman duh lo tikah hmuichan sel ahcun an kheng thang lo na tein pe zakua lamhlat ti minung le saram a ummi cu a nganh bak an ngan lo a ti. Cun raltuk an thiam tuk ee a ti. Raltuk tikah i thuh phet anmah tein tlak i thuh le anmah tein thinghnah zeitindah kan tuah lai ral nih an kan theih lai lo ti hi an thiam ngaingai ee tiah a ti. I Japan nih khan miral kha mirang kha an vun tuk hna tikah Hakha in Thlantlang ah an zaam. Mah lio ah hin Hakha pa Hlehto timi pa kong hi vun chim tak ka duh. Zeicah kan ti si ahcun Hlehto cu a ralkap minung 12 kha a ṭhithruai hna i mah lio ah India ralkap 150 Japan nih an hmanmi hna he nih an dawi hna i mah hna cu kah pah hnulei tawn pah in an kal i Thlantlang ah khep an rak chiah. Thlantlang i an khemh chungah an rikuan an zen a dih. An kuan zen ummi vialte kha a lakter ṭhan hna, an kir i mah hna cu an va kah ṭhan hna. An kah ṭhan hna tikah minung pahlei nih chungah cun hlehto le a hawile pahnih an thi. An thi i India ralkap cu an dihlak tein Japan pawl he cun hnulei ah an i khiah ṭhan. An fong ngam ti lo. Cu tikah miruak an va zoh hna tikah hlehto cu hmunkip ah kuan nih a khen. A pawng hrawng ah zenthong puah lomi pakhat hmanh a tang ti lo. A thih ah khan a meithal zong aa tlaih ko rih ti si i Mirang ralbawi hmanh nih upatnak an pek. Ka chim duhmi cu kanmah kan ngakchiat lio tiang ah hin Laimi hi kan min a ṭha ko. Mi nih an kan upat ko mi zumh kan si. Zei ruangah mah kha kan pu kan pa hna nih an rak tuahsernak thil ṭha pakhat pahnih tete kha dok kaw mi lakah langlak in an ṭhatnak kha an ralṭhatnak an felnak an ṭhawnnak kha mi upat awk tlak in an rak chuah khawh caah a si. Asiah nihin ah hin Laimi kan thangchuahnak hnga ding ah hin Hlehto kan pu kan pa bantuk in paralṭha le paduh lo le Laimi thang a chuah ngammi hi pazeizat dah kan um hnga ti kha chim ka duh. Mi tampi nih vawleicung i minthang hna ca chung i an ṭialmi hna khi an chim lengmang. Kei cu kan Laimi lakah hin zohchunh awk tlak le paralṭha le hi tampi an um ko dah kaw ti hi chim ka duh i kanmah le kanmah kan pu kan pa hna tuanbia kan ruah tikah kanmah zong hi kan i cawisan a si lai. Cucaah kan pu kan pa hna an rak hruh an rak ngatnak le caan thiam lonak kha phundang in chia usilaw nawl cawn awk a ṭhami an kan rohtakmi tete hi thlah lo tein i tlaih hna in an hnu zul hna usilaw ti hi ka duh ngaite. 1943 lio ah hin Vuaibula ah ralkap cu khuahngak ah Lai ralkap cu Mirang nih an chiah hna. Mah an chiahmi hna kha Japan biuha pakhat nih an hun nam hna. An nam hna tikah hei ruat hmanh u mi tlawmte an si Japan ralkap cu tluk i a ṭhawngmi cu an hawi le va bawmh dingah Hakha ralkap kha platoon platoon pakhat cu 40 hrawng an si. An i thawh i an va chanh hna. Sizin ralkap an si khawh chungin an zuan hnawh hna. An zuan hnawh hna i Japan cu an kherh hna cu lungnge te i minung mah te nih khan an kherh ko hna. Asinain Japan cu hnulei an i kherh ngaingai maw kan ti ahcun kherh hlah. Zeitindah an um kan ti ahcun run tuk lei in an vung zuang ṭhan i ral lawn lei khin an hung kai ṭhan. An hung kai ṭhan i mah cu ahcun Sizin ralkap le Kawl ralkap le Hakha ralkap an um. Levi cu an um i an hun nam hna tikah Kawl pawl nih khan rak bawmh loin hnulei ah phet an chem tak hna i ruah lo piin Sizin le Hakha lawng nih an derh hna lo caah a zuh caah an karlak i a zuh caah an hun i thawn i mengli tiang an hun i thawn. Cu tikah cun cu ka hmun cun Hualngo le an nih ralkap nih an hun zuan hnawh ṭhan hna caah Japan cu an kham khawh ko hna nain cunglei in Falam kha rak chuahtak cang u tiah an ti hna caah lung ṭhalo ngai in hnulei ah lungpi lei ah an zaam i Hakha lei an kal. Falam i an rasan le a tangmi vialte cu Falam khua cu Hakha ralkap an hngahter hna i an duah dih hnu ah ngaihchia bu tein an zaam. Kha kum 40 in ral cu a va thawk si kaw 40 le kum khat hrawng khan Levi ralkap cu an tla i cu tikah cun kum 40 le kum hnih ah hin mah hlan vialte cu Wireless operator hi Mirang lawngte an si. Mah Mirang lawngte an simi cu an hum um chungah Hakha in cu lio ahcun sergeant a rak simi Captain Sui Mang Ling le aw mah ahcun captain si rih lo sergeant a si i amah le Tidim in pahnih Calcutta ah wireless operator training kai ding ahcun an rak kuat hna. Cuka ah ṭha tein an cawng i anmah nih khan Mirang hmun cu an hun rolh khawh hna. I ka chim duhmi cu zei a si ti ahcun atu nangmah le keimah bantuk hin Mirang holh zong hi an rak cawng theng lai lo cu. Falam ah Laica tang li tang sarih tiang an rak cawng lai an va cawn bik ah tang sarih an phan hnga maw? Mah khakha fangfang kha a simi nih Kawl zong an um rih lo, midang zong an um hlan i Laitlang ah holh cawn pah chom te i wireless operator ṭuan kha hlawhtling tein an thiam ko mi ka hmuh tikah hin ziah Laimi hi kan thluak zong a ṭhat tuk ko ṭung nehsawh awk kan si ṭung lo kanmah nih kan i timh le timh lo pei si ko hi cawnpiaktu ṭha kan ngeih le ngeih lo pei si ko hi cawnpiaktu ṭha tang i kan um ahcun hawi a lo tuk hnga ding pei kan si ko hi ti hi ka lung ah a chuak i ka tha a ka thawhter ngai. Kan ram khi kanmah miphun kan i sersiamnak taktak ahcun mah ka hin fimnak cawng si lo kan ram khin mi teinak a si. Kan ram khin hawi kan lo hrimhrim lai. Kan ram kan sersiam ahcun hawi kan lo hrimhrim ko lai timi kha mah ka zawn ah hin chim ka duh. Cucun Lai ralkap cu ka chim cang bantuk khan anmah lei ṭang ding cun mi cu an rak sawm. An sawm i atu ah hin an sawm khawhmi hna zong cu an rak um ve cu. Hakha ah hin Japan sin i a rak ṭangmi cu Pu Khar Khawm a rak um. Cun Thantlang in Pu Mah Ṭhio hi Japan sinah a rak ṭang. Cun Falam in Thang Tin Lian fapa Thang Tin Lian hi a rak si. Hualngo in Van Hmung Hlai Sun Bawi Pu Con Bik fapa Pu Van Hmung cu Japan nih commissioner ah atu holh cun mangki kan ti lai cu a bawmtu ah an chiah i a fapa Siahluai cu bawmtu ah an rak chia tiah kan theih. Sinain Laimi hi a poinak cu mah ka chim tikah khan mi thinhunternak ding kha si lo i kan sining te hi Laimi hi zeicah kan tuanbia kan chim duh lo. Mah kha anmah kha an mawh maw tiah cun mawh hlah. Zeicaah Mirang bawi kut tang i an um tikah cun fawite cun an um lai lo cu ral lio si tikah khan cu tikah cun mah i commissioner te hna vun hmuh cu fawi lo cu cun nanmah kan in tu hna lo korkha dawkaw kan tuk ko hna cu an ti i Falam Myitkyina i transfer an tuahmi hna pawl zong cu Japan nih an tlaih hna i zeihmanh ti lo te an thlah hna i Falam an phak ṭhan tikah cun zumh lo awk zong cu an rak ṭha ve lo. Mah caah kan ruah awk cu lungput a ṭha lomi kuttang i kan um ahcun Japan nih a hnu ah zeitin in dah Laimi cungah rian an ṭuan ti cu keimah chim hau loin an in chimh cio ko hna lai. Cu tikah cun duh lo bak i a cal zong cu an rak um ve i mah ah hin chim ka duhmi cu Hakha ah Ṭhakung hi Japan nih an thah. Cun kan pu Mawng Mak hi a bittiling in an thlai i a thi dengmang cang i kan pu Kio Mang nih zureu thawl hnih in Japan bawi cu a va nawl i kan pu Mawng Nak cu a luat ṭhan. Chim ka duhmi cu ral kuttang i kan um ahcun minung kan nunnak hi zureu thawl hnih hoi hna in thlen khawh a si ko cu. Cucaah kanmah le kanmah hi i daw hna usih, i bawm hna usih, ral i ser hna hlah usih. Khattelei mipa kha khattelei i ral sin in a phakter ahcun zeitluk in dah a har lai. Tuanbia cu a lo kho lai lo. A u a nau a ngei ve lai. A fawi lo. Kha ma cu Hakha kong siseh Falam kong ah hin pakhat chim ka duh. Um, Chikkhat te van sau deuh cang le van kan van tan kho hnga maw? Maw van Tan kho atu sia cun mu atu Falam kong hi ka vun chim ta lai mu. Eh, hello, hello. Falam ah hin Mirang bawi bo nih a simi pa That Tun timi pa hi Japan uknak a duh lo caah ruat hmanh u. Mah lio khan Falam Japan sin i a ṭangmi kong kan chimh cang hna kha. An tlaih i thingkung cungah an hren i a mit pahnih an khoih, benet nam in an sawh. Nithum hnu ah thi. A min cu That Dun a si. Tlortangmi pathum an thah hna. Khah, a si ahcun ka vun ngol ta lai. Si si voi khat i sau deuh van chim kha vei ah. Ah tha ko tha ko eh maka kan ti min a za nan ka ti paoh khan ka ngol lai. Ti ka ko khan ama khi pe kai khi tuanbia pakhat si ca khan ka ti van Si tuk si tuk. Man ko man ko. Van van nolh than lai si kan mipi hna zong khan si hi mah hi cu tuanbia bantukin minung kan chim kho mi hi khi an um theng lo khi pahnih khat taktak khi an va si hnga maw curuah cu hi kan pa pakhat si hin cuan cu amah nih khan ka bantuk kha theih tlei deuh le theih herh ve mi kan tuanbia kha carel awk zong um theng lo mai hi pawl hi khua ka va rel awk zong ka um theng lo i kha siseh van siseh law karlak ah vei ti le rual bantukin vei ah a khun nih khan hlan man request mi maw tu kha an ah no An tial lo ee. Sorry. Mm. Tial lo ahcun nangmah An oh. Pupa pupa na hla lap sik zawtnak ka sak la. Oh, kha tho ko. Si si ya ya. Eloi bang lap sik zawtnak ka ti ko hnga. Hi vawlei cung i ka zawtnak sang bikmi hi a thiam an ti sibawi sang bik zong nih hong ka zoh sehlaw e ka dawt bikmi zunthlam cu Eloi bang lap sik zawtnak ka ti ko hnga. Ka voi khat hmuhnak in ka dawt aw ka lung a tling. Sihmanhseh kan cung chin mang bawi nih ai co kho dingin khua a kan khan piak rua lo. Asile aw dam tein mangṭha. Hi vawlei cung i ka zawtnak sang bikmi hi a thiam an ti sibawi sang bik zong nih hong ka zoh sehlaw e ka dawt bikmi zunthlam cu Eloi bang lap sik zawtnak ka ti ko hnga. Ka dawt nangmah ruangah zan zong kai hngilh ti lo. Na zun cu puan bang ka hlawt cang lai. Ka ti zong ah hme cu ka dawt bikmi zunthlam cu philh khawh lo in ai phuang chin na zun cu. Hi vawlei cung i ka zawtnak sang bikmi hi a thiam an ti sibawi sang bik zong nih hong ka zoh sehlaw e ka dawt bikmi zunthlam cu Eloi bang lap sik zawtnak ka ti ko hnga. Si kan i lawm. Van van i thlak ta na van duhmi biahal zong na van duhmi na ma Ah mah tluk mah tluk tuan bia tuan bia ti tikah a dikmi kan lai mi kan sining hi tluk i nai cinken khawhmi hi khuaruahhar bak si. E, a a donghnak i bia na van ba bannak te Falam kong ah khan Pu That Dun kha a bitiling an thlai ah khan Japan nih maw an rak thlai uh, Mirang nih timi kha makha kha zeitin dak ka van lak lawh le makha kha ka van fiang deuh lo. Japan man si a thlaitu kha. Pu That Dun hi Mirang ralkap a si. Oh. Mm, mm, Subedar, Major Subedar a si i cu lio ahcun atu kan chimhmi hna Falam kan pa le pawl zong kha mi uk cu an rak si ko nain zeihmanh chimnak nawl an ngei lo. Zei ruang ah ti kha cu ka hngal lo i khatluk ka chim duhmi cu nihin ral kan tuk lio cuahmah ko ah hin kan i fanh lo ahcun kap khat lei kha kap khat lei in tan tikah kap khat lei kha kan duh lo tukmi harnak an ing lai. Mah kha chim ka duh caah a si. Kha CB nih CC hi tei hna seh. Anmah cozah an si lai lo cu lan ah mah lio ah tiah an ti hna lai cu CC hi cozah chuak hna seh CB an duh lomi hna minung ka ti khan an tuah hna lai mi kha ka ruat kho lo. Zia lai le lai aho an sual aho an thiam ti kha um ko seh. Zeidang sualnak ruang si lo i Mirang na bawmh ti i va ti ruang i Laifa bak Laimi mithmuh ah a nung na i thingkung i hrin tem chih i a mit pahnih khoih i an huam tik paoh i benet ti va sawh i a celh lo tuk nu nithum hnu ah a thihmi kha na mitthlam khan cuanter law Lai miphun kan nih cu thih fahsakmi kan si. Cucaah cun kan fa kan nau hi lungkhat tein i bawm law ṭangṭiu le remnak tuah law kan ti lengmang mi hi atu lio thamtham ahcun nan mitthlam ah nan cuanter kho lo i biatak te i nan i sikcak tik i nanmah nih nan i ti lai lo nain mi kut i an va pam te lai mi kha ruah khawh a si lo. Cucaah mah kha ka chim duhmi si. Van kan peh piak ko sih ca Dr. Boy. Si, na bia kha peh thluahmah ko ze Oh, peh thluahmah ko. Mah hi um rih tuah lo. A tam tuk rua lai ka tia. A di kho rua lai lo tu zan ah. Mah cu ka tan bang lai maw maw ka chim khawh mual tiang ka ka chim ko lai. Chim ko lo na peh than te la mau rong cun ve ka cang an ve second rong an. Eh kha a si ahcun mah ahhin Tidim ta an um maw tiah cun Tidim zong an um ve. Mu Hakha lawng si lo Falam lawng si lo Tidim zong kha an rak thlen khawhmi hna an um ve ko. An rak um ve ko i Tidim zong ah cun Bu tual kam le a hawi le timi pawl hi an rak si. Annih hi Mirang bawi nih a rak hrem tuk rua hna. Mah kha a celh lo ah khan Japan sin ahcun an luh ve tikah thla thum chung ah holhlet kha anmah an si lo i Kawlpa a rak si i minung pakul dawh kaw a herh loin thah an rak i huah cu. Kha Ma cucu tuak hmanh u. Anmah kha Japan sinah i fon hna hlah seh law mah kha thah an i huah hnga maw? Anmah le anmah kha an rak i rawi si men lai cu. Mah caah dawkaw nikhat khat ahcun kanmah le kanmah zong hi uh, Rungtlang au thawng hi ka chim lio ah khan nan thei ma thei lo dik. Taza a ka cuaitu pa zung chung ka chuah tikah keimah taza cuai i a simi pa cu ka hawipa a si kan ka ti kha. Makha zeicaah nangmah cu na phuan na ahcun nang cu thong kan in thla lai lo an ti i cu lio thongtlak cu biaceih a um lo i zeitik tiang kan tla lai ti a um lo. Mah caah khan thongtlak a ṭih tikah cun a kan zuar ko cang cu. Mah caah atu ah an i kan i dawt lo le kan i rem lo ahcun kan duh na lo lo bakin kanmah le kanmah kan i zuar te lai. Cucaah cun fale remnak khua hi khang ko hna usih. Ka nau le remnak khua hi khang ko hna usih law tiah ka chim lengmang mi kha si. Siacun kan pet pah thluahmah ko lai. I Mirang ralbawi pawl kha ralkap kha nan theih ding ah 1940 kum January thla ah Mirang nih Rengkun kha bom an rak thlak i mah kha ah khan Kawhtawng le Meih le Thawuai le Mawlamian le kha an vun lak tikah 1941 December thla ni 24 ah Rangkun khuapi cu Mirang nih an chuahtak. An chuahtak i duhsah tein Imphal lei ah an zaam thliahmah. Vei ah March thla sorry sorry March thla ni sarih ah Rangkun khua sawm 42 March thla ni sarih Rangkun kha an chuahtak. I 40 le kum nih October thla ni 19 ah Chin Hill Battalion cu The Burma Regiment kuttang ah Imphal an phak dih hnu ah khan an thlen. Tikah mah ah khan pakhat te uar awk ngaite a ummi pakhat a um. Mah hi hlan ah hin thongkhat le 30 le kum kua hrawng ah hin Mirang nih battalion pahnih an tuah. Mah cu a min ah Kukhin tiah an ti. Kawl zong an i tel lo, mah lio Karen zong an i tel lo, Kachin zong an i tel lo. Laimi Hakha le Hualngo in Hakha battalion pakhat, Hualngo battalion pakhat. Special in an thim hna i anmah battalion pahnih lawng cu an rak lak hna i cu hna nih cun vanlawng krawng a umnak Sittwe, Mawlamyine, Rangoon, Mandalay ti bantuk Myitkyina ti pawl kha mah hna pawl cu an rak hngahter hna. An hngahter hna mi kha ruah tikah Mirang nih zeitluk in dah zumh awk tlak minung kan rak si timi kha mah khan a fianter. I Mirang hi zeitluk in dah an fel le an ṭhat i upat awk an tlak kan ti ahcun mah khan duhsah tein an ralkap le minung cu an hun zampi hna i Chindun vapi an hei lonh ah khin Laimi pawl kha a duhmi cu nan khua nan ram ah nan tlung kho, a duhmi cu kan sinah nan tang kho tiah an ti hna. An ti hna tikah Laimi a hrut deuhmi pawl cu Mirang nih an pekmi na hriamnam kha an i tlikpi i tikhan an khua an i tlunpi. Sinatein hnakcheu cu ah nan thihnak ah kan thi ve lai tiah an ti i Imphal tiang kha an zulh hna. Cun Mirang nih an hmuh hna tikah kha a khonh kan in pek hna nan nan nu le nan pa nan nupi le sinah chikkhat va tlung u an ti hna i lahkhah an chuah piak hna riahcaw vaihlam an pek hna. Mirang ralkap hi ṭha tein Kan fa kan nau hna hi an ṭamhal sual lai. An ṭamhal i thil ṭhalo an tuah a si ahcun kan min a chia lai timi hi an phang tuk i ṭamhal lo ding le khuasual tuah lo ding te bak in ral i an tlik an zaam pah bu zong ah tikhan rian an rak ṭuan. Ziah maw cucu atu ah hin zeidah aa sai? Ziah maw cu zeidah a pehtlai nan ka ti lai? Ka fale hna, ka naule hna, ziah Lai ralkap pawl a kum zong in a si lomi a zerh le a thla i ral operation nan kal tikah nan pu le nih riahcaw vaihlam an in rawnh hna lo maw? Ziah khuasual nan tuah lengmang? Ziah nan bu min nan chiatter lengmang? Ziah mah hi upa deuh pawl nih nan thei lo maw? Ral pakhat mission nan tuah lai ahcun zeidah a dih lai, zei can dah a rau lai, zeidah a herh lai? Tuak loin maw uihrang bantukin nan thlah hna? Mah nih khan tampi tangka nan dihmi fanghra man a si ahcun nan mit aan chiattermi hna kha a za man dawk a si. Mah hna luklak ah khan zeicah nan duh? Riahcaw vailam an i phorh khawh lo cun cawknak tangka pe hna u. Mah atu nan tuahsernak ning hi Kawl cozah umtu si, Kawl nawl nan i cawn. Cawng hlah u. Lai ralkap hlan lio i Mirang an rauh doh hna lio ah ka chim cang kha an biar he riahcaw phorh awk hmanh an ngei lo nain an zote lo i zeitin in dah phung an rak ser ti ahcun ral nih rawl pekmi cu chim lo an tikor zong nan hmawm lai lo kan tuk hna i kan tei hna hlan lo an tikor zong nan hmawm lai lo ti dah rak si. Kannih pek lo i ruru le hranghrang i kan ummi khi ral teinak a si lo. Mah kha ral va teimi thilri zong va lak phung a si lo. Ngunhang a kha tiah phungthluk ah an chiah. Cucaah cun Nan u nan nau hna nan miphun khat hawi a simi hna nih an in pekmi hna le an in bawmhmi hna kha a tlawm a tam ah i lawm u law hmual ngei te le siamrem tein semsikhah tein hmang u law operation tuah u. Atu ah hin kan hmuh i kan theihmi in kan in ti hna lo dah kaw. Nan tuah ciami a langmi cung lawnglawng khin kan chim rih. Chim a herh ahcun kan chim te lai i nan i fahsak lai lo. Cun kan chimmi hi kan in huatnak ca si lo i kan in dawtnak ca si. Serem tein Laimi caah moral na tuk maw Laimi harnak pek awk le Laimi lungretheihter awk ah dah nan i pek nan i pekmi hi kan in upat tuk na kan in papek tu na kan in thangṭhat tuk na nan tuahmi thil kha nanmah nih pei nan lamh chih lengmang cu nan lamh ṭhan lengmang cu Mipi nih ṭih awk in um hlah hnga tu. Mipi nih bochan awk in um u. Nanmah nih hal hau lo in mipi nih an in bochan hna ahcun an ka chungchuak hmanh an in pek hna lai. Na ṭam lai, na hal lai. Khah kawhra te kan ngei hi. Khah na tliknak na leknak ah he fungvei rawh te hi va sanh an in ti hna lai. Sinain nan ce kha tah cun tamat man nan sualmi kha fang nga man in a thang lai. Cucaah ka u le ka nau le hna, ka fale hna, ral nan tukmi, ram le miphun ca nan i pekmi, ahohmanh nih an in thangchiat hna lo, an i lawm dih, an in upat dih hna. Sinatein a phu lomi i nan zoṭet tikah cun aan bawmtu hna le aan dawtu hna le aan siaherhmi hna kha ningzak le mitthli tlan nan chiah hna kha philh hrimhrim hlah u. Kawl nawn cu a cawn in cawng hlah u sih. Kawl nawl cu cawn phu in a um lo ti te kha chimh kaan duh hna. I ka vun peh ko lai i a ṭha deuhdeuh mi in ka chim lai. Mah kha i an rak zaam lio ah khan Lai ralkap hi minung zaruk Phu khat ah 200 lengmang in an ṭhen hna i Imphal khan Japan ral do dingah Kankaw in an vung lut ṭhan i Chindun vapi khi an vun pet i an hun nam ṭhan hna tikah Japan kha an vun dawi hna i Kankaw an lak, Hakha Falam an lak, Kalaymyo kha Japan nih an tlik tak. 1945 January thla ni 13 ni ah hin Kalaymyo zong cu an lak. I Lai ralkap vialte cu ṭhilin ah an i tong dih. Kalaymyo a latu cu anmah Mirang an si. Japan nih an chuahtak cang i mah khan an va fuh bia khi si. Mah tikah Japan ral a thimi kha an tuak tikah hin minung thongkhat hrawng an si ee ti si. Kha ruat hmanh u law. Cu tikah Mirang nih Lai ralkap lawngte kha min ṭhatnak an pekmi hna ka vun in chimh hna lai. BGM hi minung 17 nih an hmuh. MBE hi pali nih an hmuh i OBE pakhat nih a hmuh. MC hi pariat nih an hmuh. An dihlak i fonh tikah minung 40 an si. 30 an si. Minung zaruk lak i min ṭhatnak Kawl holh i kan chim ahcun mah hihi Turah le turi ah buai lo tein si. Minung 40 nih hmuh hi Kawl ralkap ah Lai ralkap ban, dang bantukin miralṭha hi an rak um lo maw? An um len. A pakhat man nih min ṭhat dah pek an duh hna lo. Kawl lawng te an i pe. Mah tikah hin fim lungtler hnavar ngeih kan hau ve cang dah kaw. Kawl hi kan tei hna lo ahcun atu ah Min Aung Hlaing nih sawm kum thong hnih le kum riat constitution ka fehter lai mah cungah ram ka uk lai mah tin ka tuah lai a ti mah kan duh lo ruang ah hriam nan tlai va si kaw ral nan tu va si kaw cu an chim ko na bu le kan mah khalak ah khan an fanau nih kanmah Chiankhai Li nih power kan lak lai i kan lak dih cangka in kan ral a simi hna hi kan in hrem hna lai tiah an chim nan theih ko bu ah zeitindah nan hna ngam khawh ee? Ṭha tein ruat hmanh usih. Ral khi va dai sehlaw nanmah tuk loin khah tuk kha lo tein ral khi va dai sehlaw Kawl nih a kan uk ṭhiamṭhiam i Kawl tang kan um ahcun CB e CC e Kawl nih pakhat hmanh a kan tuak lai lo. A kan duh lomi kha duhsah duhsah in tuan deuh le hnu deuh khi kan si ko. An ṭi deuhmi hna, an ngam deuh lomi hna hrem le tuk le thah le nan i huah lai i amah nih sin um ṭha i a ser khawhmi hna paohpaoh kha Laimi duh paoh i a kan hrem Lai le Lai duh paoh i aa hrem kho hnga dingmi Lai le Lai duh paoh i aa hleng kho hnga dingmi Lai le Lai a ngaihchiatter kho hnga dingmi minung kha dawk bawi an si te lai cu nangmah zong kha bawi na si ahcun mah bantuk lungput a ngeimi na rak si ziar si lai. Makha phil lah atu ah kan in hngal hna lo man ah khan bawi kut tangah Kawl kut tangah dai tein kan um lai i kan nih hi ral tuk lo zong mah khan kan i hrawl khang lai nan ti si ahcun mah lungput a ngeimi khan nan si i chan nih a ngeih cang caah sau an ngu hna lai lo. Dothlennak timi cu hriamtlaih lawng an si lo fo hi dothlennak hi a phunphun in a um cu hriamtlaih kha cu a rang bik hriam an tlaih ve caah tinak ka si. Dothlennak a phunphun in a um. Na chan chungah 2008 constitution uknak chung in pennak aa thawkmi zei bantuk bawi hmanh an ka doh lai lo hnangam tein ka ṭuan lai timi cu i ruahchan hlah u. Mah kha chim kaan duh hna. Cun mah kha khan an vun dawi hna i Japan cu an tlik thluahmah tikah Chin ralkap kha an vun dawi lengmang hna hi ka chim hna dingmi hi a sau deuh lai caah vei tuanbia cu a hnu ah kan chim ṭhan te lai. Vei ah si mi hleikhat han kan ngol tawn le mi Oh. in hleinga hrawng a tang le na pe ṭhan te lai le mu kha hi chungah khan na herhmi kha van chim law herh cem nan timi tu kha a tlang van kawm pah tu zan tlang van kawm rih law vei ah zan zan dang ah na van pe ṭhan la te kan van sawm ṭhan la le tlai tawn ah thaizan le na sawm in cun thaizan kip zan ni hrawng si ko la aw Eh, ngol tawn lo ha a si ahcun Laimi hi lungtlar na var kan kan rak ngeih lonak kong kan chimh hna le mu. Mirang kuttang ahcun makha rual hnangam tein ralṭha tein fel tein rian an rak ṭuan ko na tein kha lio ah khan thlamawng te hna thatphu te hna keplo te hna ṭhento te hna kha captain an rak si cang. 45 kum ah khan Memiu ah butin ṭan a um i cu ahcun Ne Win zong kha Japan in a rak kir nain Ne Win te Caw Zaw te kha Memiu training ahcun butin ṭan a kai vemi an si ko. Asinain kanmah Lai ralkap chung ah hin bawi, Tidim bawi pathum hmasater bik i An rak kai i mah ahcun Hrang Ṭhio le Suan Zak Suan Khuapau le Suan vai Lo Army 30 nga cak. Mah kha an rak kal hna. An rak kal hna i hmasater bik kanmah i vai Lai ralkap ah Colonel a rak hmu hmasa bikmi hi Major Dal Zakam a si. Kha ruat u law. Dal Zakam cu 49 ah senior officer training kai ding in England ah an rak kuat i ral a dih innsing ral a dih bak khan Ne Win kha Kawlram ralbawi ngan bik ah a hun chuah i a tuai i a phuah ko cu. Ruat u. Kha Lian Cin Zam Innsing te puai an tuah dih hnu ah lat na ei an ti ral kha an tukter an tukter an tukter hna i an phuah ko cu. Kha Hrang Ṭhio kha voi nih kan pu Hai Con nih a ka chimhnak ah a thi ding bak a si lo. Amah bantuk a ke i hma pu cu an tampi cio ko cu ta. Asinain ka fa aho sasat nih dah an thah timi cu ka chim ngam lo a ka ti. Ka chim ka hngalh lomi cu ka chim lai lo i cu lio i sibawi te kha Karen an si. Cu lio i Unu te nih khan Hrang Ṭhio a nun mi bawi a si lai kha bia an kamhmi kha an tlinh lai lo ding kha an hngalh caah ho deuh nih dah an thah ti hi kan hngal lo ee a ti kha Hrang Ṭhio zong kha a dih ko cu kha Suan Khuapau Suan Khuapau kha Second Battalion i Chin raltuknak ah Second Battalion i commanding officer a si. Colonel a si cang. Mah kha kha Ne Win nih Cawzaw kha brigade ah a chiah i Cawzaw nakin Suan Suan Khuapau cu raltuk zong a thiam deuh, Mirang ca zong a thiam deuh. Cun Suan Khuapau le atu ka chimmi hna hi England ram bak ah special training kai ding ah an thlahmi hna an si. Mah cucu an i thawh i Takhin Tan Thun kha va tlaih ding ah Sun Khuapau cu an thlah i Sun Khuapau nih ka tlaih lai a ti tikah a cung ah cawzaw um tikah cawzaw le Sun Khuapau le kha cawzaw nih khan Takhin Tan Thun kha communist hawikom an si i atu ah khan a caan sau tuk lai tiah ka hrelh tak i India ram i Gandhi khua ah Aung San te le Mirang bawi hi 45 i biakamnak sa cheuh ral a dai cang lai ti an rak tuah lio ah Tan Thun he Ne Win he Caw Zaw he an i tel. Mah kha kha Caw Zaw kha nih Tan Thun kha a luatter. A luatter tikah a hmuhmi kha Suan Khuapau nih a ning tein War of it ah ca a ṭial tikah na cung bawi sual na kawl an ti an phuah cu. Cucaah zeitin in dah Kawl kut tang hin hawi cu kan lawh khawh lai? Hawi kan lo kho hrimhrim lai lo. Bawi ngaingai nan kan chuak kho lai tiah ruat hlah u. Atu tan kan ral tukmi hi lungkhat te kan doh bak hau. Mah kha ti si lo ahcun kan fa kan nau hna a ṭhangcho hnga dingmi mifim mi hna, cathiam mi hna, teirial mi hna vialte hi an lam a pit dih lai. Vui nih ral kan thawh ṭhan lai dingmi hi a fawi te lai ti ruat lo. Atu tan hi Kawlram pumpuluk in kan tho hi hi tluk caan ṭha hi kan hmu ti lai lo. Mah ca in kan dihlak te kan ṭan lo kan dihlak te i kan ṭan hmanh ah hin kan tei lai ma tei lo maw? Ruah a hau. Kan va sungh hmanh ah khin sung ti usih kan dihlak tein. A miak hlei um hlah usih. Kan tei ah lunglawm tein kan dihlak tein cohlang usih. Ka rak chim bal cang. Ral nan tu lai nan sung lai. Kha atu mi va sung man u. Atu lomi kha thinlung a zaw lomi paohpaoh kha kan sung lo. Sinatein kan thawh ṭhannak hnga ding ah khan hriamtlaih cun kan tho kho lai lo i zeiti lei khin dah a har ngaingai lai. Kan cawlcangh zongah a har ngaingai lai. Mah caah atu kan chim tikah hin Tidim pa a fah zongah Hakha pa fah si. Falam pa a zawt zongah Hakha pa a zaw a fak ve. Hakha pa a zawt zongah Matu pa a zaw ve. Thantlang pa a zawt zongah Mindat pa a zaw ve. Tikhin ruat hna usih. Zeidah nan i cuh timi hi kan cuanh khawh dih ko. Kan chim duh rih lo. Caah atu ah hin hi remnak ca ding ah hin a bu in nan kan fa kan nau le kan saza te le nan tho cio. A lang pahla tin tlang au in a dai nga ding mi si lo. Zeidah an i rem, remnak ca dingah zeidah a dawnkhantu si timi kha kawl u. Keimah ka hmuh ning ahcun ka chim chung ko lai. CC lei nih CB nih Zakhain nan sawm hna ruangah ee tiah an ti. Aw, ziah kanmah he ṭanṭi loin zoh a dawh ngai tiu. Sinatein mah kha CC ka nam neh ruang ah si lo, CB ka ṭanh hlei ruang zong ah si lo. Thil a umtu ning de a hmaan ning te kan chim si ahcun CC sinah dawkaw Mindat nih bawmh an rak in halnak kha nan pekmi na kha ka hngal lo i bawm khat te nan rak pek hna. Sia kanmah ten hriam kan, kan caw lai tiah an ti tikah Kachin ah an kal nan kham hna. Karen ah an kal nan kham hna. Adok Morot ah America nih Ohio i a ummi phungkipa America nih ummi Mindat nih an chawnh hna i cu dih hnu ah Zakhaing ah hei chawnhpiak hna i an hriamnam a chia deuh pawl kha Mindat an pek hna. Philh hlah u. Kan chim lomi a tampi rih. Mah kha cu thuh awk a ṭha lomi a langmi ka chimmi a si. Cucaah duhlonak vekvek a si cang hnu cun sik le velh in an i thawh ahcun a lawdor deuhmi pa nih hriamnam a hmuh ahcun a hmuhmi hriamnam a char ko lai. Lungtum a hmuh lungtum a char ko lai. Zeicah? Nangmah kut i sifah lai cu a duh lai lo cu. Nangmah zong kha pakhat pa nih in vel hmanh seh a ka tei lai ti na theih si ahcun an tei lo nak hnga ding in na cawl khawh chungin zeidah na lak lai? Na ruah lomi pi hriam na hmang ko lai. Ti khan a kal caah remnak dah ti lo nih zaangkhawn in kan i uk lai i kan i peng lai i kan lam kan i phit lai i nan ti si ahcun nan palh cikcek lai. Remnak khua i khang u. Vei 11 a ti deng cang hi ka ngul pa a ṭha lai maw 11 ah nan ngul tawn i makhan siri se lo. Si kan si vai tlang tu van kom na ser mi ti kha van ko van kom lo vai ah kha na bia tang mi tu kha. Oh. An chim than ko lai kan si tu zarh chung Kha a sia cun mu. A dang rak sawm cia mi an um lo kha man hlat lai le kha man thaizing hrawng ka van chawnh than ti lai le. A poi lo vei cu thak chung cu ka fial rih lo. Ti maw? Oh, ka man deuh rih lo. Oh. Atu zan man hi kan tanh piak na hi. I sia minute 10 hrawng ka vun pe lai mu. Okay, okay. Hello, hello. Zeicahtiah atu kha CC lei lawng kha ka chim i CB lei kong kha a tampi chim awk um rih. Kha ka te cu van chim ta ko lo lo in si. Tlawm eh ka van chim lo lo lai maw? Kan khat chung dai kan in sawm zol khawh lo cun kha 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 te cu vai ah ai rak lo cha kan van lim ta lo lo ko. CB le CC. Eh kha ka lawm. Pakhatnak CB kan u le nau le pawl zingcung nan timi cungah ka lung a tling lo. Kor kha a si e, cucu si e, khakha si e nan ti. Zingcung a pa cu Kio Hlun si. Kio Hlun a pu zong ka hngalh. A pu chin zong ka hngalh. Khoika zawn ah dah Khenglawt an si. Hakha Khenglawt Zokhua ah kal min si. Khoika ah dah korkha sinak nan theih theih huaha loin ti hlah u. Cun pakhat korkha zong va si ko hmanh seh law kannih Hakha cu kan phung ah Kawlpa si zongah Mirang pa si zongah Kalapa si zongah nan phung le nan hram kaa hrawm lai i nanmah sinah chiat ah ṭhat ah Nanmah he kan um ṭi lai a timi paohpaoh cu phunhrawmnak nawl an ngei i kha bantuk mi kha arca hrawm kan ti hna i kanmah kan hmuh tin kan co tin tein tinvo an ngei ve. Falam bantukin kanmah Falam cu kanmah Falam hrimhrim nih kan uk lai ee tiah nan ti. Kanmah te nih kan uk awk si ee nan ti. Kannih kan i thlau tuk. Falam i a ummi lungpi pawl vialte Falam a sit nan um ṭung lo ziah Falam sin nan in benh Falam i Matubuk i a ummi vialte kan unau pawl Falam sin nan um ah zei miak dah nan hmuh lai Hualngo pawl zei can chuah mah bantuk lungput nan ngei cun ngawn zong an chuak lai zahau zong an chuak lai Tikhin nan chuak nan chuak lai Falam ka zit da tang te lai. Zahau zahau an timi na kha Falam ai nan awh kho lai maw? Asia atu hi ram va tha seh law Falam khua khin nan nih cu kha election ah Falam pawl Falam pawl chuak lo nan ti karlak ah kan nih pawl cu kha kan tu kan fa Falam nu a ṭhimi Falam pa a vami Hakha nu ṭhimi Hakha pa ṭhimi a dang vialte kha nan nih Falam nan si lo khe nan tin co awk lo khe kan ti lai kan au ve lai hi Ziah kanmah Falam nih Falam cu kan uk lai nan timi cu nan milu kha vun tuak hmanh u law atu hmanh ah men nan sungh cang ṭung nan uk khawh ṭung lai lo ral man nan thawh peng lai nan ruahnak a bi tuk kan nih Hakha cu si lo Falam pa zong Hakha ram ah Laimi caah ruahnak ṭha a fimmi si ahcun ra seh bawi ṭuan seh kan duh mindat pa zong ra ko seh kan kham lai lo kan pu kan pa chan in an kham bal hna lo kan pu kan pa thlacamnak ah ka tu ka fa dawlaw ka mipem ka sathlai dawlaw punter hna law karhter hna law ṭhawnter hna law tiah Pathian hngalh lan in thla a cammi an si. Nihin tiang ah hin kaa lawmh bikmi cu tlangau an si zongah atu i kan fale vaurawng an si zongah rungtlang an si zongah biachian chim lo hi Falam kan unau pawl Khrihfa kan si nan ti nan biachia chim ning hi tuak hmanh u. Kei zong biachia ka chim nan thei lai lo. Ka chim ah a hmaanmi evidence ummi ka chim ko lai. Mah cun kan lungput hi ṭhum hna usih. Falam pawl zong Hakha ra u, mifim nan um si ahcun Pine zong ah kan hruai u, me kan in pek hna lai. Cun atu ah hin i rem u law, i rem u law tiah nan au lengmang kan i lawm, caan nan pek. Kha ruat u law. Hakha ah CBC, American ah CBC USA kan derh i Falam pawl kan rak in sawmnak kha nan duh lo cu. Biaknak hmanh ah nan i fat duh lo ahcun zeitin in dah hriam a tlaimi minung nih an i fat duh lai? Nanmah ta nan i fat hmasa, vuikhat te nan i fat lo ah ziah rian nan kan ṭuanpi lo. Atu cu ral tuk lio a va si man ah kha Falam remnak ca ding ah Laimi kan si hi i bawm hna usih. Falam zong Lai khua, Hakha zong Lai khua, Thlantlang zong Lai khua, Mindat zong Lai khua, Matupi zong Lai khua, Tidim zong Lai khua. Kan ti lai ta, kan dihlak tein kan i bawmh lai. Thlantlang remnak ca ding zongah kan dihlak tein tak kan ṭanṭi lai. Thlantlang nih kanmah Thlantlang lawng nih kanmah Thlantlang cu ka kan uk lai tiah nihin ni tiang na au ka thei lo. Falam lawnglawng nih kan Falam cu kanmah Falam lawnglawng nih kan uk lai nan timi cu thil phun thum in a kan ṭhentu a um. Regional area pengtlang nih geographically an ṭhen sawhsawhmi nih zeitindah Laimi thisa kan i tlaihnak ṭhenter nan timh? Tim hlah u. Pengtlang sawsawh tiva le tlang le nih kan i dawtnak Laimi kan sinak kan ṭhen hlah seh. Kan holh aa dan ruang i Hualngo holh le Falam holh le Hakha holh le ti holh aa dan ruangah thinlung kan ṭhen hlah u. Kan holh aa khahnak dingah kan tuahpi ngatu Mirang ca bia pakhat te biafang pakhat te nih sullam tampi ngei. Nikhat khat ahcun Lai dictionary kan tuah lai, Hakha holh zong in kan ṭial lai, Falam holh zong in kan ṭial lai, Tidim holh zong in kan ṭial lai, Matu holh zong kan ṭial lai, Mindat holh zong kan ṭial lai. Kan fa kan nau nih an duh bikmi biafang kha an hman lai. An hngalh lo ah dictionary an zoh lai. Cucun pei kan i nget lai i holh cu a chuah lai cu. Keimah thengtheng nih ah, keimah holh thengtheng ah, kanmah kan ramri thengtheng ah, kanmah khua cu kanmah nih kan uk lai ah, geography a ṭhenmi nih mi thinlung ṭhenter hlah u. Vai ah Peter Thawng nih a chimmi kha ka duh ngaite. Cucaah Falam kan u kan nau hna, ṭhencheunak a kawlmi hna kha ṭanh tuk hlah u. Kha U Lian Luai nih kan hnulei ah bia chim ka duh ngaite. Zei ruangah ka ruat lo cu U Lian Luai interview an tuahnak Falam interview an tuahnak kha ngai law governor a si lio ah thil a tuahmi kha ngai hmanh u atu zong um rih lai. Laitlang ca khoika ca hmanh a ṭhatnak a tuahmi pakhat hmanh a chim lo i Falam ca i a tuahmi lawng te chim kha. Sinain Hakha nih ziah Pu Lian Luai mah tin na um kan ti maw? Kan vawl lo, kan paam lo. Elaw kan hei ti ko cu. Kan hngal lo maw kan hngal ko cu. Dawt kan duh cu. Rem kan duh cu. Kha No Than Kap nih kan hnulei ah bia chim i ca a ṭialmi 2003 i Maw Falam ti i a ṭial i page 30nak number pahnihnak kong i a ṭialmi ka duh tuknak kong ka chim kha tikhan kan ṭhatnak le upatnak khi i zuam hna usih. Kan chiatnak lawngte kan i thliar lengmang ko ahcun kan i huat lei lo ah kan fale kan nau an i huat lei lo ah Mah caah Falam kan u kan nau pawl kannih cu mifim kan tam nan ti ka lawm. Zeicah hruhnak cun fim cu kan duh deuh. Mifim nan tam i cathiam nan tam i khuaruat kho nan tam ahcun mifim le khuaruat kho le cathiam mi nih ral man kawl maw dawt dah rem dah an kawl. Ca cun atu ah khan Peter Thawng hung siseh, Pu No Than Kap siseh, Pu Lian Luai siseh, an chimmi kha an lungtak te si lai tiah ka ruah. An bia zong kha let ti hna hlah seh law, Falam nan fa nan nau le kha mah bantuk lungput kha cawnpiak hna u. Kan nih he kan fa le kan nau hi remnak le dawtnak le biachia chim lo ding hi kan si khawh chung kan cawnpiak hna. Nikhat khat cu kan i rem te ko lai timi hi ruahchannak kan ngei cio. Cucaah cun ka bia ka donghter lai. Tuzan i tuanbia kan chimhmi hna kha Lai ralkap an hruh lio ah hmanh ah zeitluk in dah an i dawt i zeitluk in dah an i ser i zeitluk in dah an ṭanṭi ruat hna usih. Falam zong bawm hna u, Hakha zong bawm hna u, Tidim zong bawm hna u. Kaa kip khan nan bawmh khawhnak chung cio in bawm hna u. Remlonak le biachia le biakha le ṭhatlonak chim hlah u. Cu dih hnu ah kan ram leng khi atu khi democracy chuak seh law kan ramri khi zeiti dah a si lai? A hmun lai maw a kau lai maw? Kannih kan i ruahchanmi cu a kau deuh lai tiah kan ruahchan. Mah a kau deuh dingmi a si khomi kha kan i rem lawnglawng ah kan tuah khawh lai ee ti buin ka bia ka donghter. A ka fialtu le a ngaitu nan dihlak cungah ka lawm. Tuzan i bia ka chimmi hi kan bu cung bik ling nih a ṭialmi cauk kha a tam bik cherhchan ka lak. Cu dih hnu ah Pu Thai Con Awsan Turia Thai Con nih a rak ka chimhmi zeimawzat ka lak. Cu dih hnu ah a dang i ka relmi le midang nih an chimmi tete kha si i tuzan kha keimah santlaih lo ruangah khua kan nut deuh caah ka bia tlamtling lo bupi in ka ngol ko lai. Nan dihlak cungah ka lawm. Pathian nih ruahnak ṭha thinlung ṭha dawtnak remnak nan ngeih khawh nakhnga ding ah khua kan chuah ko seh tiin ka bia ka donghter. Ka lawm tuk. Si seh si kut beng hna seh. Kan i lawm taktak si. Tampi hi vialte thil nai cin pumpak nai cin kan min zong siseh cucu nangmah hrim zong nih khi facts ṭha tein na lak i na kan chimh pin ah atu ah nangmah na hmuh ning zong kha ral ṭha in na hmuh ning zong kha na chim i bantuk kha atu hi kan herh ngaingai mi si. Minung kan ruahnak cai khah lonak zong ka um ko lai i asinain ralṭha in miphun ram caah ṭha la kan timi kan dirpi mi kan dirpi mi dir ngam chim ngam rel ngam zong kha a biapi mi si ve i kan pa pakhat dirhmun in tuzan in na kan chimmi cu si ṭha tuk i nangmah nai caan remcang hmasa ah na kan pek khawh tik ka van in sawm ṭhan te lai i khan ve ah atu na tangmi na sermi kha na kan chim ṭhan te lai nangmah na rirem tik tu ah khan si te seh law Upa man chim ta duhmi na mi um maw? Se kan caan tlai cang le tuzan in na kan ruahmi vialte ah khan kan ralkap hna nih raltuk lio ah hlan lio kan pa le pawl nih tikur hmanh hmawm lo ding timi kong na van kan chimh lio ah khan ka thinlung a um ngaimi cu ka pa hi Japan ralkap a rak si ve i ka pa nih a rak kan chimh tawnmi cu hiti ral kan ve ah hin tangkarang ti rak si i ma cucu khur hna hin ruksai in an phum ti ma cucu lak ah cun pumpak i i lak i zal i san ahcun thihnak a si ti khi a rak kan chimh bal i tuzan i na van kan ruahmi kan pa le pawl an rak dirhmun le comment pakhat tang i an cunglei nih tuah lo ding timi an rak tuah lomi te pawl hna kha nihin ah hin i cawn kho taktak u selaw cu zeitluk in dah a va ṭhat hnga ti kha a van ka ruahter ngai i tuzan ah na van kan chimhmi cun Chinlung media na chimmi tete pawl hi tampi nih kan miphun nih an ngaih lai ti kha kan zumh. Cun rualremnak kong zongah rual i rem lonak timi hi khatlei ṭhat lo rumro ruang ah khin a ṭhami he khan i rem lo ti khi um lo le kap hnih chambau veve ruang khin a hram ca ai thokmi a va si tawnnak zong kha na van kan hmuhsak le na cungah kan i lawm ti kha a donghnak ah ka van chim duh ta. Takṭha bawi mah vial cu si ko. Si si asi cun kan caan man tlai pah cang le Tuzan cu mah vial cun si ko seh law si a rak he kan a bik kan kan pa Pu Cung Hnin na cungah khan kan i lawm. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak cung kan i lawm. Cun khi chawva kut van sammi Pu Dawt Bik rian kha khi na update kha pu kan kan update mi kha khual a tlawng le a rak kan pe kho lo le tuzan lawng khan update ka van tuah lo wei COA chai dawr zahnih an rak kan thawhmi kha ṭha tein kan rak hmuh ko timi kha zong kha kan update ṭhan ka van duh le si. Nan cungah khan kan i lawm. Le kha vial kha tuzan kan caan hmannak si ko le khi bye bye van tuah na usih law tuzan kan live cu kan khar ne lai kan si si. Kan i lawm tuk.